Astu namo siwa. Jayati Parasara Sunu Satyawati Aradayam Nandono Biasa Parasya Swakarti Pada Ita Mada Sangkya Sakala Jagatam Siwamiti. Srotanjali Batara Wita Bawanta Barata Kyaham Merasa Duta Maha Bawatam Urusni Kresna Dwipayana Midem Dadyat Swapala Tajagadaya Pasupati Pandita Kresna Jagatwamitam Sarwa Sloka Pawamana Kawi Muktah Parasarya Wiwrakta Nyati. Ihan warah sang pantu. Sang malawas atuha-tuha. Sarwaning sarwa saji. Pawarah sang hadiguru. Lepas nia saking papa. Ruat ning dasa malu. Sang mahurip kum. Nihan rah nia mabubur saru. Nunia kota maning dadi. Nasi putih mawak dani. Nasi bangsu bagerat. Nasi kuning werdi putra tiani. Nasi, nasi. Nasi ireng nedé kang mas, mawuh rare ulung, muang dana, sarwa uja, werdi hayu. Iya tika hening hakenanta. Lekasakena hayu sué. Pamangun karya hayu. Endah kuwaraking teren ning saki. Warincinia renga dengkul. Iwak segara. Adin, adin tiang kakap salek paweh nia suka. Nang poyan manuk waliwis ijon wénten kadawa kalilingan kasatwana uru-uru kitiran. Kitiran, puter, ruang lek paweh nios. Yan buruan, kidang, manjangan, kancil, kidang lek paweh nios. Yan kebo, yan kebo cemeng, itik, petang lek paweh nios. Yan landak, tinggiling, wayawak, ruti, limang lek paweh nios. Yan milo, enem lek paweh nios. Yan kurupas, bakung, guaning, kedawa kuning, pitung lek paweh nios. Yan itu, telung lek paweh nios. Yan tawon, madu, sanga lek paweh nios. Yan empohan, dadi minyak, 10 lek paweh nios. Kunang poyan warak, dagingnya, kulitnya, rahni, rahni, mawas dohaning swarga, sida kita manggih. Kunang yan bulan, untunia, sisitnia, lawas mandan, rina kelawan saji kabeh. Sida suka sada kita ring swarga. Matangan prihakna marapuan swarga sang kinarya hayu. Wacapan muah, iwak, iwak tan, pajihakna dengke. Muni wéh ring Sang Pitara, renguaken desang, maringking hayu. Mihan kuéh nia usan, lutung, wore, alap-alap, edok, ula, kuuk, musa, céléng umah, asu, waya, macan, kidang, luak, tikus, lutung, ayam, yéka tan saji. Yan to halania, umaha, arapapa hamanggihaken sang satua. Manggihaken kapawitran muang walui pandraka. Sampun sira hamukti ring pitu. Aku kumikayana. Wasadi pinaka adin. Wéhana tikang susu. Kaso, keramas, suri. Adat lenga burat, réwos maca manuk, maca patika muang sekul dandani. Saha kiki, sat sabda ring haken weca manuk. Samiaranta maring swarga, endah pahawas denta renguaken. Ulun mahajar ring kita, laksanan nikang awak, muang akueh lawan parincin nyokuh, gunung pitu kahalintangan. Ayu Sang Hyang Maha Meru. Masamuha tikang gunung, ring Malaya Tambayan. Kaping rua ring Sukiman. Kaping tiga ring Waksawan. Kaping pat ring Handamawan. Kapalima ring Makuta. Kaping pat ring Nundana. Kita kalinangan. Kapejah ring Malaya. Suka termawan. Tan satu bana dalané mati kabéh. Enatuning ating wati. Asapa macaning ngemban sata. Amba gati hawan. Tatuanika ana mrabéda rika. Duta sira pinaka manggalanikang yadnya. Winéhta sira hasana. Pinuja ring pajaman. Telas niran pinuja. Pinatuananta sira risangkan. Muang prayojanan. Swamahorta sira. Jana jaya yadnya si sarpa sastra mahatmanam. Wajangga. Wamilu manonton yadnya sarpa. Gawe maharaja janda mejaya. Dedetan sidekang sarpa yadnya. Apan tan matikang naga takmaka. Ikang sumauti watuan. Sira maharaja Pariksita. Tuhun ikang naga samania. Suami paringkuta. Ia sedeng nia katampi dekang yadnya. Manas tapa ta sira. Maharaja janda mejaya. Matangian sira pinacaritaken Déwa Bagawan Wesampayana. Sira tumeng lalana prihatinira Sri Maharaja. Wamilu ta bujangga. Rwa mangacaritan. Ngaraning carita Asta Dasa Parwa. Gawe Bagawan Biasa. Maka padarta peprangsang Korawa Pandawa ring Kurukasetra Mandala. Cinaritakena Déwa Bagawan Wesampayana. Risampun ikang carita. Lumakuta bujangga hempungku. Matirta ring sampata pajaka. Kunang tapa maparaning rikang patapaning misarania. Saking semanta pajaka. Matangian kareng werta empungku magawe yadnya. Nahan tohe tua mami marang. Mayon tumon luirning yadnya empungku. Nahan teling sang ugra srawa ring empungku kuene misaran. Matangian ta sira empungku ring nemiasaran. Tuamanyaken kapawitraning tirta ring pancaka. Swamahor sang ugra srawa. Treta dua paraya sande. Nguni ring pantaraning Treta lawan Dwapara. Ana sira Resi Begawan Rama Prasut ngaran Bregu Kolawasta. Waka Begawan Bregu, sira ta maperang lawan Sang Arjuna Sahasrabahu. Alah déning masengit itikang kasatria ring bumi Mandala. Ratu pinasuking Baratawarsa. Teka manjahya Begawan Jamadagni, bapa Sang Rama Prasu. Sakari kroda Sang Rama Prasu pindahan sira. Tekat ning satria sami. Yata matangian males sira matin nirikang kasatria ring Baratawarsa Mandala. Eka wangsatya kasatria, salikur kuening ratu pejah déning. Saha gajah suaratu padatin ya. Rahning Semanta Raja yata matemahan Arudira Arnawa. Ewa kasan dadi tlaga limang siti. Yata hibak. Déning Rudira hangken Arnawa, magawe sira tarpana wiwaraktas tapana jani. Dedotan suka Sang Hyang Pitara Déndra. Apan tan yogya ikanang rah yan tarpana keni risida. Dateng ta kawitanira makadi Begawan Resi. Muang Begawan Jamadagni tumurun saking swarga. Anak Sang Rama Prasu. Tan yogya kadi kita Brahmana magawe Rudira tarpana. Kunang yogya tarpana kenanti. Yekang tirta maha pawitra juga. Ana pua mangke sadananta muja ring kami kabeh. Yekang tirta, wastu matemahana tirta limang tlaga kueh. Kunang apang ilang aklesa rahning Semanta nrepating Sang Mati Rana Denta jatas mata.